nous, parce que nous croyons que We geloven le Seigneur est source de tout salut. dat de Heer een bron is van elke redding. Que le Seigneur bénisse tout celui qui s'apprête à pouvoir recevoir sa parole. Dat de Heer ieder zegent die zijn woord wilt ontvangen. Nous continuons notre marche dans le livre de Cantiques. We gaan verder in het boek van Hooglied. Nous sommes au chapitre 5 We zijn in hoofdstuk 5 et nous sommes au verset 7. We zijn bij vers 7. Nous lisons à partir du verset 7 Dus we lezen vanaf vers 7 jusqu'au verset 12. tot vers 12. Les gardes qui font la ronde dans la ville m'ont rencontré, ils m'ont frappé, ils m'ont blessé, ils m'ont enlevé mon voile, les gardes des murs. De wachters die in de stad de ronde deden, vonden mij. Ze sloegen mij, verwonden mij. Ze namen mijn sluier van mij af, de wachters op de muren. Je vous en conjure, filles de Sion, si vous trouvez mon bien-aimé, que lui direz-vous que je suis malade d'amour? Ik bezweer u, dochters van Jeruzalem, als u mijn liefste vindt, wat zult u hem vertellen? Dat ik ziek ben van de liefde. Qu'a ton bien-aimé de plus qu'un autre, ô la plus belle des femmes, qu'a ton bien-aimé de plus qu'un autre, pour que tu nous en conjures ainsi? Wat heeft uw liefste voor boven een ander? O, allermooiste onder de vrouwen. Wat heeft uw liefste voor boven een ander, dat u ons dit zo bezweert? Mon bien-aimé est blanc et vermeil, il se distingue entre 10 000. Mijn liefste is blank en rood. Hij steekt als een vaandel boven 10.000 uit. Sa tête est de l'or pur, ses boucles sont flottantes, noires comme le corbeau. Zijn hoofd is van fijn goud, van zuiver goud. Zijn haarlokken zijn krullend, zwart als een raaf. Et ses yeux sont comme des colombes au bord du ruisseau, se baignant dans le lait, reposant au sein de l'abondance. Zijn ogen zijn als duiven bij waterstromen, badend in melk, zittend bij een volle bron. Que le Seigneur bénisse la lecture de sa parole Dat de Heer de lectuur van zijn woord zegent. et qu'il nous donne En l'explication, dat hij ons de uitleg kan geven. la vie, Het leven, l'esprit de geest de la prophétie. van de profetie. Et nous croyons que lorsque En le we geloven dat Seigneur wanneer de Heer apporte de l'explication, uitleg geeft, il nous communique l'esprit, dan geeft hij ons eigenlijk de geest. car les paroles du Want de Seigneur woorden van de Heer sont esprit zijn et vie. geest en leven. Et ainsi nous croyons En zo geloven we que cet dat esprit deze geest, va pouvoir réellement abonder en die nous gaat in ons overvloeden. afin de pouvoir réellement manifester Zodat we dan le fruit de l'esprit. het fruit van de geest laten zien. Nous avions vu We hebben gezien, la fois passée dat we de vorige keer hebben gezien, que réellement le bien-aimé dat de liefste, est parti. zij is gegaan. Au moment où En op het moment, la bien-aimée s'est réveillée, wanneer ze wakker werd, le bien-aimé est parti. was haar man weg. Au moment où En op het la moment bien-aimée a ouvert dat de la vrouw de porte, deur opendeed, le bien-aimé was de man, a été réellement emporté. die was al weggegaan. Et comme nous l'avions En expliqué, zoals we het hadden uitgelegd, que effectivement, dat effectief, cela démontrait dat wil laten que le zien Seigneur dat de Heer, nous a accordé son hij heeft esprit ons zijn geest gegeven. et pour donner En l'esprit, om de geest te geven, nous avons vu hebben wij que gezien, il a été enlevé. hij is eigenlijk in de wolken opgegaan. Donc, et ici, En hier zien we la eigenlijk, bien-aimée dit, de vrouw zegt, son fiancé haar Et verloofde parti. is gegaan. et elle est en train de En pouvoir ze is chercher. ze is hem eigenlijk aan het zoeken. Je crois que nous avions En déjà we vu hebben al dans gezien in Cantique de Cantique chapitre 3 Hooglied 3, où la bien-aimée cherchait waar de le vrouw haar bien-aimé. man zocht. Et nous avons compris En we aussi hadden ook qu'il begrepen, y a deux temps. er zijn twee tijden. Le temps où nous étions De tijd dans waar les we in ténèbres, de duisternis waren, loin de la face de Dieu. ver van het gezicht van God. Nous étions We waren
endormi, eigenlijk aan het mort. slapen, dood. Et la Bible dit, En de Bijbel toi zegt, qui dors, jij die slaapt, réveille-toi word et wakker. Dieu va En t'éclairer. God zal je verlichten. Et nous avons compris En we hebben ook begrepen, que ce moment-là, want n'est-ce in pas, dat moment était eigenlijk, passé. dat moment was eigenlijk Mais nous voorbij. comprenons aussi Maar we begrijpen que ook lorsque dat le Seigneur wanneer de Heer a été enlevé, eigenlijk in de wolken ging, l'Église de kerk a reçu l'Esprit de heeft de Dieu. geest van God. L'Église a commencé à témoigner la parole du Is eigenlijk Seigneur. het woord van de Heer gaan getuigen. Pendant que l'Église témoigne la parole du Seigneur, Het woord van de Heer getuigt. l'Église a besoin de rencontrer son Seigneur. Wilt eigenlijk zijn Heer, Voilà. haar Heer ontmoeten. Voilà pourquoi dans le livre Daarom in het boek d'Apocalypse, van Openbaring, la Bible dit zegt de Bijbel, que l'Esprit et de l'Église geest en de kerk disent zeggen, Maranatha, Maranatha, viens. kom. Donc nous avons Dus besoin we de willen pouvoir eigenlijk, rencontrer we notre willen Seigneur. eigenlijk onze Heer ontmoeten. C'est un besoin Het is een nood que l'Église a. die de Heer, L'Église a de kerk besoin heeft. d'aller auprès du De kerk Seigneur. moet naar de Heer gaan. Mais vous allez comprendre que Maar je gaat begrijpen, pendant que l'Église est en train terwijl de dat de kerk témoigner aan het getuigen ce is, que le Seigneur a wat de fait Heer pour heeft elle, gedaan voor haar, ce que le Seigneur wat a de manifesté kerk comme heeft salut laten zien als redding, pour tous celui qui voor croit, zij die geloven. vous allez comprendre Ga je que begrijpen, cette Église sera Die kerk persécutée. zal eigenlijk gemarteld Nous worden. avions We expliqué hebben ook gezien, les gardiens, n'est-ce pas, de la die ville. wachters van de stad, Nous avons vu we hebben que gezien la loi dat de wet était aussi, n'est-ce pas, dat un was ook gardien. een wachter eigenlijk. Et ceux qui sont sous la En loi zij die onder de wet étaient des zijn, gardiens. die waren eigenlijk Et wachters. vous allez comprendre En je gaat que begrijpen lorsque les mages dat wanneer de étaient magiërs, en train de chercher le Seigneur, wanneer ze de Heer ils zochten, vont aller ze gaan dans la eigenlijk ville naar de de stad Jeruzalem. van Jeruzalem. Et là, En vous daar allez comprendre ga je que begrijpen, en demandant door te où se vragen, trouve, waar is le de Heer, roi, de koning, on va appeler ze gaan eigenlijk les de sacrificateurs, priesters appeler les scribes, en appeler les schriftgeleerden pharisiens en de pour fariseeërs leur roepen poser om hen de la vraag te question. stellen, die vraag te parce stellen. que c'était les Want gardiens, het waren n'est-ce de pas, wachters de la doctrine. van de doctrine van de Donc wet. nous comprenons En we que begrijpen dan, c'était ceux qui étaient het sous la waren loi, zij die onder de les wet waren, enseignants qui de étaient sous la loi. onderwijzers onder Et de vous allez wet. comprendre En hij gaat ook que begrijpen pendant tout ce dat temps, terwijl in die tijd eigenlijk l'Église de sera kerk zal persécutée, gemarteld worden. non pas par Niet des door- païens, door ketters mais eigenlijk, par ceux qui maar door prétendaient zij servir die Dieu. doen alsof ze God Voilà dienen. pourquoi En daarom elle est en train de is ze pouvoir aan dire het zeggen, les gardes de qui wachters font la ronde die de ronde dans deden la ville in m'ont de rencontré, stad, hebben mij gevonden. ils m'ont Ze frappé, hebben mij geslagen. ils m'ont blessé, Ze hebben mij verwond. ils m'ont enlevé mon En ze voile, hebben mijn sluier les weggehaald. gardes de mur. Dat waren de wachters van de muren. Et vous allez comprendre En je gaat que begrijpen, dans les villes qui in de étaient stad eigenlijk entourées die omringd was d'un mur, van een muur, on plaçait die le zitten ça altijd des sentinelles wachters of pour voir soldaten le danger. om eigenlijk het gevaar van ver te Or, zien. le En Seigneur de Heer, fera réellement d'Ézéchiel hij zal van la Ezekiel sentinelle. een wacht, Donc nous een comprenons soldaat que maken. les prophètes, Dus de profeten, n'est-ce pas, étaient die waren réellement ceux qui étaient en train de die pouvoir waren eigenlijk veiller zij die sur aan la het ville, waken waren. garder Dus la dat- ville. Ze beschermden dus. Donc la loi, les Dus de wet, prophètes de et les profeten en psaumes, de psalmen. c'est le temps Dat is de tijd des eigenlijk gardiens de la van ville. de wachters van de stad. Et ce sont En ceux-là dat zijn qui die vont mensen commencer à die gaan persécuter eigenlijk de l'Église. kerk beginnen Donc martelen. l'Église En de kerk a deux heeft persécutions. eigenlijk twee martelaars. De la part Eigenlijk de door- ceux qui croient door garder zij la ville die denken dat et ze de de la stad part beschermen. des païens. En ook de kitters. Donc nous comprenons Dus que we begrijpen. ceux qui gardent, Zij die de stad bewaken. Hè, pour l'instant, voor nu. la plus grande De persécution, grootste c'est martelaar parmi les gardiens de is la ville. eigenlijk door de wachters van de stad. Parce que Want ils sont trop sûrs. ze zijn zo zeker van zichzelf. Posez la Stel de question vraag nu. aux frères de Aan de Jérusalem. broeders van Vous allez Jeruzalem. comprendre Je que gaat begrijpen. ce n'était pas les païens qui Het les ont waren niet de persécutés, kitters die hen mais hadden c'était les gemarteld. Maar het pharisiens. waren die fariseeërs. Et Paul En était Paulus, mandaté. Hij was eigenlijk Faisant cela, door dat te doen. il rend un service à Dat Dieu. hij eigenlijk een dienst doet aan God. Mais un païen, Maar een quand kitter, il te persécute, wanneer hij je parfois martelt, il sait que hij weet soms c'est dat mauvais, het is slecht. mais il n'a pas d'autre Maar hij heeft choix. geen andere Il est keuze. conscient. Hij is er Mais bewust les van. gardiens de la Maar die ville, wachters van de il n'est stad, pas conscient die du mal zijn qu'il te er fait. niet bewust van. Donc nous comprenons Dus we begrijpen. que l'Église a été De kerk persécutée, werd gemarteld. anéantie. Die werd gemarteld. Ils onderdrukt. m'ont enlevé Ze mon hebben voile. mijn sluier weggehaald. Parce que vous allez Want je gaat comprendre begrijpen. que la beauté de la De femme schoonheid van de vrouw
nous avions lu We hebben het gelezen. que ses yeux étaient Haar comme de ogen waren colombe, net als duiven. sa joue comme une moitié de grenade. Haar wangen als een granaat. Derrière le voile. Achter de sluier. Pourquoi? Waarom de sluier? Bon, les gens n'aiment pas le voile. Mensen houden niet van de sluier. Hè? Et pourtant, Maar la beauté de la de femme schoonheid a van de été vrouw appréciée werd eigenlijk derrière le bewonderd voile. achter de sluier. Donc le fiancé Dus de verloofde, apprécie la beauté eigenlijk haar derrière verloofde, le voile. die Mais- bewondert haar maintenant, les vrouw achter gardiens de la maar ville die wachters van de ont stad, enlevé le ze voile. hebben die sluier weggehaald. Voilà pourquoi En vous allez daarom ga je comprendre. begrijpen. Les gardiens de la De ville wachters van de ont kerk, dit van aux de stad, aux sœurs, zeiden, non, vous n'avez pas besoin de voile. Je hebt geen, Enlevez le je voile. hebt geen sluier nodig, haal die Vous weg. comprenez? Begrijp je? Ils ont enlevé mon Ze voile. hebben mijn sluier weggehaald. Pourquoi? Waarom? Parce que vous allez Je comprendre gaat que begrijpen. Paul dit ceci Paulus zegt dit dans 1 in Corinthiens 1 Corinthians. chapitre 11. Il dit que pourquoi la femme doit porter le voile? Dus 1 Korinthe 11. Au verset, je commence même au verset 9. Vers 9. Et l'homme n'a pas été créé à cause de la femme, mais la femme a été créée à cause de l'homme. Want ook is een man niet geschapen omwille van de vrouw, maar een vrouw omwille van de man. C'est pourquoi la femme, à cause des anges, doit avoir sur la tête une marque de l'autorité dont elle dépend. Daarom moet de vrouw een teken van gezag op het hoofd hebben, omwille van de engelen. Donc vous comprenez que Dus je gaat begrijpen, la femme, de vrouw, quand elle dépend d'un homme, wanneer ze afhankelijk is van een elle man, doit porter la marque de l'autorité eigenlijk het teken de dragen cet homme-là. van die autoriteit van die man. Quand nous nous prêchons, En wanneer wij nous prediken, prêchons wij prediken, les Écritures, we prediken de versen. ce que les apôtres ont Wat prêché de apostelen et hebben ce qui gepredikt. a été annoncé En aussi. wat eigenlijk werd verkondigd eigenlijk. Ici, les En gens, hier mensen, oh non, vous voyez, Oh, nee, la hier. longue chevelure lang haar, lui a été donnée is daar comme gegeven voile. als een sluier. Ça, c'est une Dat mauvaise is compréhension een de la slecht parole, begrip des van het woord, Écritures. de versen. Car Paul dit, Want Paulus zegt, une femme qui een prie, vrouw die qui bidt, prophétise, die profetiseert, sans se voiler, zonder zich te déshonore besluiten, son chef. die is eigenlijk onrespectvol tegen haar baas. Donc, Dus, nous comprenons we que begrijpen, quand elle le fait, wanneer ze het elle doet, déshonore son chef. dan is ze eigenlijk Maintenant, Paul brengt dit zo'n ceci. schande. Maar Paulus zegt dit nu. Si elle refuse Als ze weigert de porter om la marque het teken te dragen de l'autorité dont elle van de dépend, autoriteit waarvan ze afhankelijk is, qu'elle se coupe les cheveux. dat ze haar haren moet wegscheren. Donc, Dus, couper les cheveux, de haren wegscheren, c'est pour pouvoir démontrer Dat que is non, dan om te je laten ne zien. dépends pas. ik ben niet afhankelijk. Maintenant, quand la femme coupe Maar ses wanneer een cheveux, vrouw dat nu doet, elle aura honte. zal ze Parce que les schaamte hebben. femmes qui ont des Want vrouwen cheveux courts die korte haren, ne font pas, ze lopen elles ne niet, dandinent pas, ze lopen niet als elles ne font pas modellen. ça. Pas moins Maar tenminste, d'être possédées. als je bezeten bent, Parce qu'il y a des femmes je possédées hebt een vrouw die qui bezeten coupent zijn, le rat comme moi die zo kaal et qui geschoren sont zijn, fiers, en die er trots op qui zijn. se promènent En die, sans problème. en die zonder problemen Ouais, rondlopen. ça, c'est une possession, donc Dat c'est is pas een- normal. Dat is niet Ce normaal. qui est normal, Wat normaal is, quand une femme est wanneer rasée, een vrouw elle a helemaal schoon honte. is, heeft ze schaamte. est-ce que vous voyez? Donc, quand elle a des cheveux coupés, Dus wanneer elle a ze, honte. wanneer ze haar haren geschoren heeft ze, schaamt ze zich. Maintenant, ça, Mais- c'est l'écriture de Matthieu, Dat is- chapitre, je crois, 7. De vers van Matthäus 7. C'est ce que Paul est en train de pouvoir expliquer. Dat is wat Paulus aan het uitleggen is. Matthieu, voilà, chapitre 7 au verset 12. Dus Matthäus 7 vers Tout ce 12. que vous voulez que les hommes fassent pour vous, faites-le de même pour eux, car c'est la loi et les prophètes. Alles dan wat u wilt dat de mensen voor u doen, doe het ook zo. Want dat is de wet en de profeten. Voilà. Maintenant, si vous voulez que quelqu'un puisse vous honorer, Dus als je wilt dat iemand jou respecteert, il faut honorer. moet je die persoon ook Maintenant, respecteren. il dit ceci. Maar er wordt dit La gezegd, femme qui prie de vrouw die bidt sans se voiler, zonder eigenlijk déshonore zich te son zeggen, chef. die is niet respect voor tegen haar baas. si elle veut Dus être als
honorer, ze eigenlijk respect voor elle krijgt, doit honorer son dan chef. moet ze haar baas respecteren. Comment honorer son En hoe chef? moet je die C'est respecteren? se Het voiler. is eigenlijk door die sluier te dragen. Maintenant, Maar nu, quand elle ne veut pas se voiler, wanneer ze zich niet wilt besluiten, donc elle veut se déshonorer. ze wil zich eigenlijk wil, Voyez? wil Quand, ze quand elle veut het eer déshonorer weghalen van haar baas. son chef, Van haar baas eigenlijk. qu'elle se déshonore elle-même. Dan moet ze eigenlijk de eer, het Comment eer se ook bij haar déshonorer? zelf gaan. En hoe moet je dat C'est doen? couper les cheveux Je haren ou se wegscheren. raser. Je haren wegscheren dan. Maintenant, là où les gens Maar waar de mensen nu ont cassé leurs dents, een tand hebben gebroken, les gardiens de la ville, de wachters van de ils stad, se sont cassés les dents, ze n'est-ce pas? hebben een tand C'est dans 1 Corinthiens chapitre Het 11, is in 1 Korinthe 11, au verset 13 vers 13 et le verset 14. en vers 14 ook. Jugez en vous-même. Est-il convenable qu'une femme prie Dieu sans être voilée? Question. Oordeel bij jezelf, is het gepast dat een vrouw met een onbedekt hoofd tot God bidt? Maintenant, Paul dit, Maar Paulus zegt, la nature elle-même ne vous enseigne-t-elle pas? of leert ook de natuur zelf u niet, leert de natuur u zelf dan niet? Que c'est une honte pour l'homme de porter de longs cheveux, Dat als een man lang haar heeft, het een oneer voor hem is. mais que c'est une gloire pour la femme d'en porter, Maar als een vrouw lang haar draagt, is het een eer. parce que la chevelure lui a été donnée comme voile. Omdat het lange haar als een bedekking aan haar gegeven is. C'est ici Het is hier dan eigenlijk. que les gens se sont heurtés sur la pierre. Dat mensen eigenlijk over de steen zijn gestruikeld. Les gardiens de la ville. De wachters van de stad. Allez les sœurs, enlevez les voiles. Oké, voor zusters, Ah, haal levez deze les voiles. sluier. Ouais, Zie je? ils m'ont enlevé mon Ze voile. hebben mijn sluier weggehaald. Les gardiens De wachters van de de la stad. ville. Ils ont enlevé. Ze hebben die weggehaald. Nous avons l'autorité. We hebben de autoriteit. Comprenez que tu es entre les Begrijp gardiens dat de je la ville. bent bij de wachters Ils van de vont stad. enlever le Dan ga je voile, je sluier te weghalen. frapper, Dan ga je slaan. te Dan blesser. ga je verwonden. N'est-ce pas? Parce que tu ne comprendras pas Je que tu vas manquer le royaume pour dat ça. je het koninkrijk eigenlijk zult missen. Maintenant, le problème est où? Het probleem is nu, Il dit, la nature elle-même ne vous enseigne-t-elle pas? leert de natuur jezelf dan niet. C'est que la nature Dus doit de donner le même enseignement que le Seigneur a donné. moet dan dezelfde onderwijzing geven dan degene die de Heer ons geeft. Parce que la nature est un autre Het is témoin. een andere getuige. Donc la nature ne peut Dus pas de venir natuur témoigner kan niet contre getuigen l'enseignement du tegen Seigneur. de onderwijzing van de Heer. Maintenant, quel est Maar l'enseignement wat du is de Seigneur? onderwijzing van de Heer nu? L'enseignement du De Seigneur est onderwijzing van que de Heer is, quand une femme wanneer prie een vrouw bidt et n'est pas en voilée, ze is niet bedekt, c'est une honte. dat is oneerbiedig. Donc, une femme qui Dus een prie, vrouw die bidt, qui n'a pas le voile, die de sluier niet draagt, doit avoir honte. ze moet eigenlijk zichzelf schamen. Donc, dans la Dus prière, in het gebed, le voile, die sluier, c'est ce qui apporte la gloire. dat geeft de glorie dan. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? C'est ça l'enseignement du Dat is de Seigneur. onderwijzing van de Maintenant, Heer. il dit, Maar hij zegt nu, la nature, de natuur, dans la nature in de maintenant, natuur nu, nous avons we compris hebben begrepen que Paul a déjà Paulus enseigné heeft al pour onderwezen dire om te zeggen, que si tu ne veux pas als je honorer l'homme, niet de man eer wilt coupe geven, tes cheveux. scheer je haar dan. Donc là, En daar nous dan, comprenons que begrijpen we, dans la nature, in de natuur, la femme qui a de les vrouw cheveux coupés die geschoren is, a honte. die schaamt zich. Vous voyez? Begrijp je? Maintenant, pour qu'elle n'ait pas Maar honte, omdat ze zich niet schaamt, dans la prière, in het gebed, pour qu'elle n'ait pas honte, omdat ze zich niet c'est schaamt, le voile qui is fait de qu'elle n'ait sluier pas die honte. ervoor zorgt dat ze zich niet schaamt. Maintenant, dans la Maar nature, in de natuur, pour qu'une femme n'ait als pas een vrouw honte, zich niet ce schaamt, sont ses cheveux, zijn haar haren, ces longs cheveux lange qui font haren, qu'elle die ervoor n'ait pas zorgen honte. dat ze zich niet schaamt. Ces longs cheveux, Haar lange haren, vous voyez, die vormen, ouvrent la honte die comme le voile die ouvre schaamte, la honte pendant la zoals de prière. sluier eigenlijk de schaamte bedekt tijdens het gebed. Est-ce qu'il y a contradiction? Is er een tegenstrijd? Donc ça ne veut pas Dus dire dat wil het niet zeggen. que ses cheveux Die haren vont couvrir sa honte pendant la prière. haar schaamte gaan bedekken tijdens Ses het gebed. cheveux couvrent sa Die honte haren dans la bedekken haar nature. schaamte in Voilà de natuur. pourquoi En
En daarom Elle fait, la chevelure fait fonction du voile haren dans la is nature. een functie van zeil in de natuur. Ce n'est pas le voile, Het is niet de mais sluier, couvre la honte maar comme le de voile. sluier het bedekt eigenlijk de schaamte zoals de sluier. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? C'est seulement ça. Dat is het eigenlijk. Maintenant, vous allez Maar comprendre je une gaat nu chose. begrijpen. Quand Rebecca était en train de pouvoir aller Rebecca dans la maison d'Isaac, naar het huis van Isaac ging. lisons l'écriture. Laten we de vers lezen. Dans Genèse chapitre 24, Dat is Genesis 24, au verset 64, vers 64. Rebecca leva aussi les yeux, vit Isaac, descendit de son chameau. Elle dit au serviteur, qui est cet homme qui vient dans le champ en notre rencontre? Et le serviteur répondit, c'est mon Seigneur. Alors elle prit son voile et se couvrit. Ook Rebecca sloeg haar ogen op en zag Isaac. Zij liet zich snel van de kameel glijden. En ze zei tegen de dienaar, wie is die man die ons in het veld tegemoet komt? De dienaar antwoordde, dat is mijn heer. Toen pakte ze haar sluier en bedekte zich. Voyez? Zie je? Pourquoi elle s'est couvrie? Waarom heeft ze zich bedekt hier? Elle s'est Ze couverte heeft zich bedekt pour om montrer te laten zien qu'elle dépendait de dat cet ze homme-là. afhankelijk is van die man. Tant que, vous Zo, voyez, là, elle ne s'est pas couverte Mais c'est pour le dit- serviteur. Non, Elle le n'est dienaar. pas la femme du Ze is de serviteur. vrouw van die dienaar. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? C'est la femme De d'Isaac. vrouw van Isaac. Quand elle En voit wanneer- Isaac, wanneer ze Isaac ziet, elle doit porter moet ze haar un sluier signe dragen. de l'autorité dont elle Een dépend. van waar ze afhankelijk is. Maintenant, Maar nu, les gardiens die wachters, enlèvent le voile halen die sluier pour faire, weg. Om wat te pour doen? te Om je violer. te verkrachten. Voilà, là, les femmes sont, En dan zegt de vrouw, elles ont des cheveux, elles ze hebben mettent lange des haren. cheveux. ze- Et en le dan- gardien de de la wachters ville van en de train stad, de... die zijn aan het Sœur, bezingen. Zus, alléluia, halleluja. en train de regarder, En hij is aan het vous kijken. voyez, pointer qui En hij is eigenlijk Qui aan est het uitzoeken réellement wie la proie. een prooi is voor hem. Oh non, sous le voile, on n'est pas belle. Onder de C'est sluier ben je bien. niet mooi. Pour que les gardiens de la Dat de ville wachter van de ne stad puissent pas vous envier, je niet vous eigenlijk convoiter. jou Vous kan préserver. bewerken, om jezelf te bewaken dan eigenlijk. Mais vous venez avec Maar vous. jullie komen met jullie Et certains viennent avec des cheveux en soms empruntés. met geleend haar. Et En elles sont en train de voir Et là- tanduler comme ça. ze zijn zo aan het rondlopen. Mais c'est Maar emprunté. het is geleend. C'est Het emprunté. is geleend. Vous allez comprendre Je que... gaat begrijpen. Mais bon, on ne sait pas, ils sont voilés, Ze zijn gesluierd. ils sont voilés de visage. Ze zijn Donc, gesluierd van ils gezicht. ne voient pas. Dus ze zien niet. Donc nous voyons Dus wij zien, que parce que l'homme n'est pas là, omdat de man er niet is, ceux qui veulent faire du mal à la femme zij die dan de vrouw pijneren, vont chercher à enlever ze gaan eigenlijk de l'autorité de de l'homme autoriteit van de man sur la femme. weghalen van de vrouw. L'église appartient kerk au Seigneur. is van de Heer. Voilà pourquoi En daarom, nous obéissons au Seigneur. wij gehoorzamen de Heer. Et nous disons En wij ceci. zeggen dit, Si als le ministre est là, de priester, en fait, nous n'obéissons pas au wij ministre. zijn eigenlijk niet gehoorzaam aan Nous de minister. obéissons au Seigneur Wij- tant que le ministre est sous l'autorité de gehoorzamen notre mari. De priesters, zolang de priester onder de autoriteit is van onze man. Voilà pourquoi nous avons le Daarom voile tout hebben le wij temps. de Nous sluier. sommes de femmes voilées. We zijn de gesluierde vrouwen eigenlijk. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Quand vous avez le voile intégral là, Maar wanneer je die c'est integrale sluier hebt, difficile de voir. is het moeilijk om te zien. Est-ce que vous comprenez? Donc, vous avez compris. Oh non, mais Oh, nee, maar ces femmes se die vrouwen die prostituent. prostitueren, Oui, ja. se prostituent parce Se que pour se prostitueren, prostituer, ze elles, worden prostitueren. elles vont enlever le voile. Gaan ze de C'est sluier clair. weghalen. Donc, nous comprenons une we chose. begrijpen nu Que le voile dat de sluier exprime l'autorité laat eigenlijk de autoriteit du mari van de man sur la femme. op de vrouw.
Et nous, en tant qu'Église, Wij, als zijn nous sommes kerk, sous cette we autorité. zijn onder die autoriteit. Voilà pourquoi En daarom, tout celui qui est serviteur du wij mari dienaren zijn van doit de man, comprendre we que moeten begrijpen. nous ne dépendons Wij pas de zijn lui, niet afhankelijk mais van nous hem, dépendons du maar Seigneur. we zijn afhankelijk van de Heer. Voilà pourquoi, En daarom, lorsque wanneer l'homme de Dieu de man van God commence à dire des choses dingen begint te qui ne zeggen sont pas die conformes niet, à la parole, die niet volgens het woord zijn, nous mettons ça à côté. moet je het opzij zetten. Parce que nous ne sommes pas sa Wij femme. zijn zijn vrouw niet. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Le serviteur est De allé. dienaar is gegaan. Le serviteur n'a pas En commencé hij à is niet dire, begonnen met vous zeggen, voyez, zie je, moi, ik je suis ik ben un serviteur een puissant dienaar die de la machtig is maison van het huis d'Abraham. van Abraham. Je suis le plus Ik ancien ben de de tous oudste les van serviteurs. alle dienaren. C'est moi le Ik plus ben ancien. de oudste. Tous les serviteurs Alle dienaren dépendent de zijn moi. afhankelijk van Il mij. n'y a pas un Er is geen serviteur andere qui dienaar ne peut pas die passer niet par af- moi. die Quand niet vous door mij voyez un gaat. serviteur Als je de la dienaar maison ziet van het d'Abraham, huis van Abraham, comprenez begrijp qu'il dan, est passé hij par is moi. bij mij voorbij C'est pas gegaan. ça ce que les serviteurs ont dit. Dat heeft de Quand dienaar vous voyez niet un homme commencer à dire ça, gedaan. comprenez que c'est un gardien, dat hij een wachter garde is. de la ville. Hij is een wachter Il van de va stad. t'enlever le Hij voile. gaat je sluier weghalen. C'est simple comme Dat is- bonjour. En dat is het eigenlijk. Il va t'enlever le voile. Hij gaat de sluier weghalen. Oh, vous voyez, Oh, zie je. ça a commencé avec, parce que c'est le plus ancien. Ça a commencé avec moi. Met mij. Ça a commencé avec Het is moi. bij mij begonnen. Il n'a pas parlé de lui. Hij heeft het niet over Toute zichzelf la gehad. nuit, De hele il a nacht parlé d'Abraham et d'Isaac. Que le serviteur parle du Père et praat du over de Fils. vader en de zoon. C'est ça. Dat is het eigenlijk. Même le Saint-Esprit, Dans le le Seigneur a dit, Heilige Geest, de il Heer ne parlera pas de Hij zal lui-même. niet over zichzelf C'est à praten. plus forte raison. En Le Saint-Esprit als de Heilige ne Geest parle pas de lui-même. niet over Et zichzelf toi, praat. un homme, Jij een man tu veux bent. parler de toi. Jij wilt Et van je jezelf fais des hebben. voyages. Ah, ik heb gerezen. Je fais des Ik heb voyages. gerezen. J'étais en jet. Ik Bon, was in fais een encore jet. des voyages. Oké, ga nu nog Fais encore des reizen. voyages. We gaan Maintenant, reizen. les gens ne prient plus pour Maar venir en Europe. hein. mensen bidden niet meer om naar Europa te komen. Hè. Que Dieu te donne le visa de l'Italie. Dat God je We gaan de naar visa van Italië. Italië geeft. Alors, ah, je vais aller en Ah, ga Italie. ik naar Italië? Non, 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 je ne Oh, peux nee, pas nee, aller. nee, ik kon niet naar Mais Italië. vas-y en Ga Italie. naar Italië. Tu seras bien contaminé. Je zult goed besmet zijn. Est-ce que vous voyez? Begrijp je? Donc nous comprenons une chose. We begrijpen. Que la femme De vrouw dépend du mari. is afhankelijk van de man. Et le serviteur En de dienaar parle du die mari. praat altijd over Le de man. Saint-Esprit De Heilige prendra Geest ce qui est à zal moi nemen wat er et in vous mij l'annoncera. is. En die zal het jullie Si un homme de aan Dieu verkondigen. est Als een rempli man du van Saint-Esprit, God il gevuld prendra van de ce Heilige qui est Geest, au Seigneur hij zal Jésus nemen wat van de et Heer is. donnera à En hij l'église. zal het aan de kerk geven. Amen. Pourquoi? Waarom? Parce que l'église est malade Want de d'amour. kerk is ziek van liefde. Voilà pourquoi En daarom l'église dit, zegt de kerk, je vous en conjure, ik bezweer u, filles de Jérusalem, dochters van Jeruzalem, si vous trouvez mon als u bien-aimé, mijn liefste vindt, que diriez-vous? wat zult u hem vertellen? Que je suis malade Dat ik d'amour. ziek ben van liefde. Je suis malade. Ik ben ziek. Donc, malade d'amour. Ziek van Je ne liefde. vois pas d'autres Ik personnes. zie geen andere Si persoon. ce n'est que Als het, mon bien-aimé. als het niet mijn liefste is. Voilà pourquoi En daarom, ceux qui sont malades d'amour zij die ziek zijn van n'ont liefde, pas les yeux ze hebben niet de sur une autre ogen op personne, een andere sur persoon, le op serviteur. de dienaar. Mais Maar we, écoutez, maar quand vous luister. voyez wanneer je ziet une fille een dochter en of een train de meisje, témoigner, ze zijn het getuigen. mon pasteur, Mijn priester, mon pasteur, mijn priester, mon pasteur, mijn priester, mon pasteur, mijn priester. vous savez mon Weet je, pasteur, mijn priester, quand vous touchez à son als je pasteur, haar ne priester viens aanraakt, plus chez moi, kom niet on meer ne bij mij, parle we plus. praten niet meer. Comprends Begrijp qu'elle s'est Ze prostituée. heeft zich geprostitueerd. C'est ça. Wat is het eigenlijk? On insulte le Seigneur. We gaan de Heer uitschelden. Ze zegt niks. On touche au We Seigneur. raken de Heer aan. Elle ne dit Ze rien. zegt niks. Dès qu'on touche Nou, dat je de priester à l'homme, aan de man van God. mais c'est clair, Het is duidelijk. une Een prostituée. prostituee. Elle s'est Ze heeft prostituée. zich geprostitueerd. Donc, elle a, vous voyez, elle a remplacé le Dus Seigneur. Ze heeft de Heer Par eigenlijk l'homme. vervangen door de Elle man. n'est pas différente Ze is niet d'Israël qui a anders dit, dan Israël die c'est zei. Jésus Het is deze qui nous a Jezus libérés. die ons bevrijdt. En ze zien hem. Où est-il parti? Waar is hij gegaan? Il a disparu. Hij is verdwenen. Fais-nous Maak voor ons un Dieu een God que nous die voyons. wij kunnen zien. Et le Dieu qu'on voit, En de God die wij c'est zien, son pasteur en costard. dat is haar priester in een kostuum.
Donc vous comprenez Dus je zult begrijpen. que nous sommes malades, We zijn ziek. malades d'amour. Ziek van liefde. Et nous avons l'amour En envers we notre hebben Dieu. liefde voor Tout ce onze que nous God. voulons, Alles wat wij willen. montre-nous les pères. Laat ons de Vader Et zien. cela nous suffit. En het is genoeg voor Est-ce que ons. vous comprenez? Begrijp je? Montre-nous les Seigneurs. Laat ons de Et Heer zien. cela nous suffit. En het is genoeg voor ons. Qu'a ton bien-aimé de plus qu'un Wat autre? heeft jouw liefste meer dan de ander? Oh, la plus belle Oh, de des liefste femmes. van de vrouw. Het mooiste onder de vrouwen. Qu'a ton Wat bien-aimé heeft jouw liefste plus meer qu'un autre dan een ander? pour que tu nous en Zodat conjures jij- ainsi. Zodat je ons zo bezweert. Donc, même les filles de Dus Jérusalem ont zelfs compris. de meisjes van Jeruzalem S'il y begrepen. a un tel amour, Als er zo'n liefde c'est is. que c'est un Dat wil amour zeggen dat pour het een liefde quelqu'un is voor d'exceptionnel, iemand die qui n'est buitengewoon pas comme is. les autres. Die niet zoals de anderen is. Quel est cet homme Wie is die man? où le vent obéit Waar- même à sa voix? Waar zelfs de wind Non. aan zijn stem Il hoort. n'est pas un homme, Hij is geen man. c'est Dieu. Het is God. Est-ce que vous voyez? Begrijp je? Quel est cet homme, Wie is deze man? n'est-ce pas? Où Aan wie les morts de entendent sa voix de doden zijn stem horen. et En sortent. ze eigenlijk Du uit tombeau. uit de tombes, uit de Non, graven c'est la opstaan. voix d'un Nee, Dieu. het is de stem van een God. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Et ils sont venus, En ze zijn gekomen. ils ont écouté. Ze hebben Ils ont geluisterd. dit non, Ze zeiden nee. jamais homme Nooit n'a parlé heeft een man comme cet homme. praat Parce zoals qu'il est deze man. différent. Want hij is Est-ce anders. que vous comprenez? Begrijp je? Pour que nous soyons Zodat wij malades d'amour, ziek zijn van liefde. il doit être différent des autres. Il ne peut pas être comme les autres. Zoals de anderen zijn. Parce que s'il est comme Want les als autres, hij zoals de nous anderen devons is, aussi aimer les dan autres. moeten we ook van de Est-ce anderen que vous comprenez? op die manier. Quand on bien Als aimé heeft jouw plus que liefde les meer autres, dan de parce anderen. qu'ils ont compris, Want ze hebben pour begrepen être malade dat comme ça, zo il ziek te faut zijn, qu'il soit dan spécial. moet hij Est-ce que speciaal vous zijn. comprenez? Begrijp C'est je? tout à fait En normal. het is normaal. Tous les autres Al die ont anderen été tirés de la ze zijn terre. uit de aarde Mais lui, getrokken. Maar il hij- vient du Hij ciel. komt van de hemel. Voilà. Il est exceptionnel. Hij is buitengewoon. Voilà pourquoi En daarom la fiancée dit, zegt de vrouw, mon bien-aimé mijn liefste, est blanc hij is blank et vermeil. en rood. Il se distingue En hij entre 10 000. steekt als een vaandel boven de 10.000 uit. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Mon bien-aimé, c'est un blanc. Hij is blank. Il faut aimer les blancs. Je moet van de blank Est-ce que vous zijn. comprenez? La cadeau. En dan ah, Mais c'est curieux. maar het is C'est nieuwsgierig. curieux. Nous aimons. Verdacht, hè? We houden van. Bon, pourquoi nous mettons les hydroquinones? Waarom zitten we Quand je dis comme ça, Als oh ik het non, zeg, voyez, nee. il est complexé. Hij is een Je ne suis pas Nee, complexé. ik ben niet wat moeilijk. Mais je constate Maar ik merk que het nous ook. mettons des hydroquinones. Dat Pour we devenir. producten zetten om onze Ja. ogen te verbleken. Ah, donc on doit aimer les blancs. Dus we moeten van de blank halen. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Ah, c'est ici que nous En aimons, hier houden nous we. aimons notre évangile. Houden we van ons evangelie. Parce que quand tu ne comprends Want pas les als je de choses dingen niet begrijpt spirituelles, op een spirituele manier. on te lit ça, En je leest het. on te montre. Tu vois, Zie je? les blancs De blanken. sont supérieurs aux autres. Ze zijn beter C'est dan la ons. race Dat supérieure. is het superieur Bon, ras. malheureusement pour cet En homme, jammer on voor dit, deze mon man. bien-aimé Mijn est liefste blanc is blank et rouge. en rood. Les Indiens aussi. Dus Indiërs Faut ook. les aimer. Je moet ook van die Indiërs samen. Les aimer. Ah, ce sont les rouges, non? Want dat zijn toch de Les rode? Indiens, les rouges, De Indiërs. n'est-ce pas? Niet waar? Les blancs, De ce sont blanken, les Européens, dat zijn de les Europeanen. Occidentaux, De les Blancs, De Westenaren. les Africains, En de les Afrikanen. Noirs, Dat zijn de zwarte. les Asiatiques, En de Aziaten. les jaunes, Dat zijn de gele. n'est-ce pas? Niet waar? Bon, on n'a pas encore parlé des jaunes hein, We hebben nog niet over de et gele gehad. des noirs. En Bon, over des noirs, de- on avait déjà Maar over parlé. de zwarte hebben we al Je gepraat. suis noir Ik ben et bruin. je suis belle, Maar ik ben mooi. fille de Jérusalem. Ja, Le royaume, Het c'est pour les koninkrijk noirs. is voor de bruine Si mensen. tu es blanc, Als je blank tu bent, n'hériteras pas je le zult royaume. niet het koninkrijk erven. Ah, ça, j'aime. Est-ce que vous voyez? Begrijp je? Parce que la plus belle Ja, femme, de mooiste c'est la vrouw femme noire. is de C'est bruine pas vrouw. moi. Eux-mêmes, on Ze dit, hebben het zelf gezegd. Hè? oh, la plus belle Oh, femme. de mooiste vrouw. Mais cette plus belle femme a dit, Maar die mooiste je vrouw suis zegt, noir, ik ben bruin, mais je suis belle. maar ik ben mooi. Ah, voilà. Maintenant, le problème, Maar het probleem is, quand tu es une femme, als je een tu vrouw peux être bent, noir. moet je bruin zijn. Et quand tu es un homme, Maar wanneer je een man bent, tu peux être blanc. dan moet je blank zijn. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Voilà. Écoutez, En luister, bon, ça c'est juste pour dat is wel montrer om te que laten zien. la eigenlijk. compréhension littérale Letterlijk de begrip l'écriture van de vers. va te conduire Dat gaat je leiden dans la mort. naar de dood.
Jean chapitre 5, Johannes 5, verset 39. vers 39. Vous sondez Jullie les lezen de versen. croyant En trouver en jullie elle la vie denken éternelle. dat je Ce het sont leven elles daarin qui vindt. rendent Maar témoignage zij de moi. getuigen over Donc mij. quand je lis Dus cette wanneer ik écriture, deze vers je lees, comprends ik que cette begrijp écriture dat rend deze témoignage vers de notre Seigneur eigenlijk de Jésus. Heer Jezus Le getuigt. bien-aimé, De liefste, de c'est vrouw. le Seigneur Jésus. De C'est liefste un blanc. man ook is eigenlijk C'est pas moi Jezus. qui Hij is le een dis. blanke. Ik ben C'est niet... la Bible qui Het is le de dit. Bijbel die het zegt. Jésus Jezus. est un blanc. Hij is een blanke. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Non seulement il est En blanc, niet alleen is hij mais il blank, est rouge. maar hij is ook rood. C'est un Indien. Hij is een Indiër. Ça, j'aime. Vous savez, Weet je? le Seigneur lui-même a De dit Heer heeft à gezegd Nicodème, tegen Nicodem. si vous ne comprenez pas les Als je choses de terrestres, dingen niet op een Kom- aardse dingen niet begrijpt. comment comprendrez-vous Hoe les choses zullen célestes? jullie de hemelse dingen begrijpen? Donc voilà pourquoi nous comprenons En daarom begrijp que je, Dieu a fait God heeft qu'il y eigenlijk ait des races. heeft ervoor Que gezorgd les dat hommes, verschillende parce rassen que, zijn. en fait, quand on dit blanc, wanneer c'est je vraiment pas blanc blanc, bent, hein, is parce que niet nous on echt, n'est pas noir. Je ne suis pas vraiment noir. Si on prend le noir, on met, c'est pas la couleur Dat que je- j'ai. Mais c'est l'expression. Maar dat is de uitdrukking eigenlijk. Nous utilisons ces We expressions. gebruiken die Est-ce uitdrukking. que, ouais? Begrijp je? Donc, vous allez comprendre Je gaat que begrijpen. la nature De natuur. nous permet de Die comprendre. zorgt Non, ervoor dat we ok. kunnen begrijpen van, Il y a er zijn, le blanc, je hebt de blanke il y a le mensen, noir. je hebt bruine mensen. mais comme je l'ai toujours Maar zoals dit, ik altijd gezegd heb, ici, hier, je l'ai toujours dit, ik heb altijd gezegd, que chacun, dat ieder, quand il se regarde, wanneer hij naar zichzelf il kijkt, doit comprendre qu'il est moet l'image du begrijpen dat Seigneur. hij het beeld van de Heer is. Moi, je suis noir, Ik ben bruin, je suis l'image de Jésus. maar ik ben het Mon beeld van de Jésus. Heer. Mijn Jezus, S'il est blanc, als ça hij blank is, serait un dan problème. zou het een probleem Parce que zijn. moi, je suis noir. Want ik ben bruin. Mais quand je Maar regarde als ik dans le kijk miroir, in de je spiegel, vois un Jésus ik blanc. zie een blanke Jezus. Donc, je dois voir un Jésus comme moi. Dus ik moet de Jezus zien, die is Bon, zoals quand un ik. blanc se regarde, Maar als een blanke naar c'est zichzelf kijkt, normal het is normaal qu'il voit aussi dat hij ook un een Jésus qui lui ressemble. een Jezus die op hem lijkt. Et c'est là où nous allons En comprendre daar gaan we que begrijpen. chaque race Elke ras a une divinité en elle. heeft een heiligheid in zich. Manifeste un attribut de Die Dieu. laat een attribuut van de Heer zien. Je suis, Ik ben, mon bien-aimé, mijn est liefde blanc is blank et rouge. en rood. Maintenant, nous comprenons que Maar we begrijpen niet. les couleurs De kleur, sont en train de manifester la nature de die Dieu. laat de natuur van God zien. Romains chapitre 1, Romeinen verset 1, 20 dit, vers 20. les perfections invisibles De onzichtbare perfectie. ont été cachées dans la Die nature. zijn in de natuur verborgen. Donc, nous comprenons que ces We choses, begrijpen dat deze dingen, comme le Seigneur l'a dit, zoals de Heer heeft gezegd, si nous comprenons les choses terrestres, als we de nous allons aardse dingen comprendre begrijpen, les célestes. gaan we het hemelse begrijpen. Jésus est venu du ciel, Jezus is van de hemel gekomen. donc s'il est blanc, Dus als hij blank is, il n'est pas blanc selon la hij chair, is niet blank zoals mais il doit être volgens het blanc lichaam, selon l'esprit. maar blank volgens de geest. Voilà. Lisons les Écritures. Laten we de versen lezen. Dans Matthieu chapitre 15, 17, Matthäus 17, au verset 1. vers 1. 6 jours après, Jésus Na 6 dagen prit nam avec Jezus lui Pierre, Petrus, Jacques et Jean, son Jacobus frère. en Johannes. Il les conduisit à l'écart sur une haute montagne. Dus hij nam Jacobus, Petrus en Johannes met zich mee en bracht hen op een hoge berg. Il fut transformé devant eux, son visage resplendit comme le soleil, et ses vêtements devinrent blancs comme la lumière. En hij werd voor hun ogen van gedaante veranderd. Zijn gezicht straalde als de zon en zijn kleren werden wit als het licht van de zon. Als het licht eigenlijk. Donc nous comprenons que Dus je gaat begrijpen, on dit que son visage zijn gezicht devient comme le soleil. werd eigenlijk als getransformeerd in de zon. Ses vêtements Zijn kleren blancs Wit. comme la lumière. als het licht. Maintenant, Maar nu, ces vêtements die kleren, parlent die hebben het eigenlijk over. de son corps aussi. Over zijn lichaam ook. Voilà pourquoi on En dit daarom zeggen we altijd revêtez-vous de Jésus. dat je eigenlijk jezelf moet bekleden met Jezus. Or, En ces vêtements die ont kleren été partagés à la croix. zijn aan het kruis eigenlijk aan ons gegeven. Donc à la croix, Dus aan het kruis. chacun a pris les vêtements de Ieder Jésus heeft de kleren van Jezus genomen. et il a porté. En ze hebben het gedragen.
Or, quand tu portes En ça, wanneer je dat tu draagt, portes Jésus dan lui-même. draag je Jezus zelf. Voilà pourquoi la femme Daarom qui a zegt de touché, vrouw- a touché les De vêtements. vrouw die Mais alleen le de Seigneur kleren n'a pas aan dit, had, maar de Heer qui a heeft touché mon vêtement? Wie heeft mijn Le kleren Seigneur a aangeraakt? dit, qui Die m'a heeft touché? Wie heeft Parce mij que les aangeraakt? vêtements Want du de kleren Seigneur, van de Jezus, c'est van son Jezus, corps. dat is zijn lichaam. Donc on dit que Er wordt gezegd, hier, c'est blanc, het is wit, comme la lumière. net als het licht. Voilà pourquoi le Seigneur Daarom dit, zegt de Heer, je suis la lumière. ik ben het licht. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Donc quand mon bien-aimé Dus est blanc, wanneer mijn liefste nous blank is, comprenons que dan ce n'est begrijp pas je le blanc de l'Européen. dat het blank niet de blank is Parce van que de le blanc Europeaan. de l'Européen va te coloniser. Die gaat je koloniseren. Ou faire la néocolonisation. Die gaat de neokolonisatie. Et d'ailleurs, tu as peur des vaccins qu'il amène chez toi. Je bent zelfs bang voor Tu n'as pas vaccins die confiance hij en bij jou lui. brengt. Je hebt geen Mais vertrouwen. c'est blanc, Maar die c'est la blanke is lumière. het licht bij van de Heer. Donc mon bien-aimé Waar est mijn la liefste, dus lumière. mijn liefste is het licht. Voilà pourquoi En daarom je le suis. volg ik hem. Le Seigneur dit, De Heer zegt, n'est-ce pas, Jean chapitre 1, Johannes 1, que Jean Johannes, a rendu témoignage à la hij lumière. heeft het licht getuigd. Mais il n'était pas la Maar hij lumière. was het licht. Quand ton bien-aimé Wanneer plus jouw que les Wat heeft autres, jouw liefste meer dan de anderen? mon bien-aimé Mijn liefste. est plus que Hij is Jean-Baptiste, meer dan Johannes de plus Doper, que Esaïe, meer dan plus Jesaja, qu'Élie, meer dan plus que Elia, tous les meer prophètes. dan alle andere Parce que mon profeten. bien-aimé est la Mijn lumière. liefste is het licht. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Et tous ces gens En al die sont mensen venus pour zijn rendre gekomen témoignage à la lumière. om over het licht te getuigen. Lisons l'écriture. Laten we de Jean versen lezen. chapitre 1. Dus Johannes 1, Au verset 6. dus Johannes 1 vers 6. Il y eut un homme envoyé de Dieu, son nom était Jean. En er was een mens door God gezonden. Zijn naam was Johannes. Il vint pour servir de témoin, pour rendre témoignage à la lumière, afin que tous crussent par lui. Hij kwam tot de getuigenis om van het licht te getuigen, opdat allen door hem geloven zouden. Il n'était pas la lumière, mais il parut pour rendre témoignage à la lumière. Hij was het licht niet, maar was gezonden om het licht te getuigen. Donc Jean n'était pas la Dus lumière. Johannes was niet het licht. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Jean Johannes n'était pas la lumière. is niet het Quoi licht. que la Bible dit que Maar Jean de est Bijbel une lampe. Hij is een lamp. Mais nous comprenons Maar que wij begrijpen, la lampe sans la een lumière lamp zonder ne licht va pas briller. gaat niet La schitteren. lumière qui Het brille, licht dat schittert, c'est le Seigneur dat Jésus. is de Heer eigenlijk. Or, dans le temps, En in de tijd, vous allez comprendre que la we lampe, begrijpen dat de pour lamp, que la lampe brille, dat de lamp il faut de l'huile. moet je olie Or, hebben. l'huile, En olie, c'est l'esprit. dat is de geest. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? En En réalité, in realiteit, Jean Johannes, n'est qu'une lampe hij is een où lamp. le Seigneur Waar brille en de lui. Heer in hem schijnt eigenlijk. Voilà pourquoi En daarom, la Bible dit, de Bijbel au zegt, commencement était la in het parole, begin was er het la woord, parole était het avec woord was Dieu met God, et la het parole woord était Dieu. was En elle en daarin était la vie. was het Et cette leven. vie En dat est la leven lumière is het licht des hommes. van de mensen. Cette lumière En dat licht a donné Heeft- le pouvoir de devenir enfant de heeft Dieu à eigenlijk tous ceux qui l'ont reçu. de kracht gegeven aan zij die hem ontvangen hebben om kind van God te worden. Et la Bible dit, En de Bijbel zegt, quand nous recevons cette wanneer lumière, we dat licht ontvangen, nous ne devenons pas enfants de we Dieu worden niet kind van God, par un homme. maar een man. Aujourd'hui, les En hommes, vandaag de mensen, mannen. comme je disais à quelqu'un, En zoals ik zei tegen iemand, vous savez, quand vous avez weet je, une wanneer je difficulté moeilijkheden hebt de pouvoir om concevoir, eigenlijk, zo, Dieu a fait grâce om eigenlijk kinderen te krijgen. et la science a God évolué. heeft eigenlijk genade Un gedaan médecin peut dat de wetenschap vooruit is gegaan. prélever ta sémence Dus eigenlijk een wetenschapper kan jouw zaad nemen et faire l'insémination en artificielle. artificiële inseminatie doen. Quand l'enfant naît, En wanneer het kind geboren is, le propriétaire de la de sémence eigenaar van het zaad et le médecin en de commencent à revendiquer la En dan paternité de l'enfant. die gaan dan eigenlijk Le médecin, oh, c'est mon enfant, de c'est grâce à moi. dus de wetenschap kan zeggen, het is door mij dat dit kind geboren is. Ce médecin doit être conscient. Die genezer moet eigenlijk bewust La zijn. sémence ne lui appartient Het pas. zaad was niet van hem. Le papa, c'est le De propriétaire vader. de la Het is sémence. eigenlijk de eigenaar van het zaad. Donc nous comprenons une chose, We begrijpen nu que dat tous ces gens, al die mensen, tous les hommes, al die mannen,
ne pouvait pas donner la vie. konden niet het leven geven. Il n'y a que le En het is Seigneur alleen maar de Heer qui était en capacité. die eigenlijk in Voilà staat was. pourquoi En lorsque tu daarom, reçois cette wanneer je dat lumière, licht c'est ontvangt, cette lumière is dat qui licht te donne le pouvoir die je de eigenlijk de devenir kracht geeft enfant om de Dieu. kind van God te Ça worden. ne dépend Het pas hangt niet af de ton prédicateur, van jouw prediker. ni de toi-même. Of nog van jezelf. Parce que la Bible dit, Want de Bijbel zegt, cela ne dépend pas de het hangt celui qui niet court van ou degene de die celui rent, qui veut, nog van zij mais die willen. seulement de celui Maar qui alleen appelle. van zij die roepen. Van Donc, hij die roept. être un enfant de Dus Dieu, een kind van God c'est une zijn, grâce. het is een genade. Voilà, c'est une grâce. Het is een genade. Maintenant, bon, Maar nu, ceux qui veulent revendiquer, zij die revendiquer. C'est comme, je suis congolais. Dus ik ben Qu'est-ce que Congolais. j'ai fait pour être wat congolais? heb ik gedaan om Congolees te Rien zijn? du Ik heb niks gedaan. Je n'ai fait aucun Ik effort heb geen moeite pour gedaan être congolais. om Congolees te zijn. C'est comme ça. Het is zo. Donc c'est un don. Het is een gift van. Même mon père, Zelfs mijn qu'est-ce vader. qu'il a fait? Wat Rien heeft du hij tout. gedaan? Niks. Parce que le vrai moi, Want de echte c'est ik, pas ce corps het is ici. niet dit lichaam dat C'est bestaat. mon âme. Het is mijn ziel. Donc mon âme Dus mijn ziel. n'a pas dépendu de mon père Het physique, hangt biologique. niet af van mijn fysieke vader. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Donc, vous allez comprendre une Dus chose. je gaat begrijpen. Non seulement En niet alleen il est la lumière, is hij het il licht. est blanc Hij is blanc. parce qu'il est la lumière. Want hij is het licht. Ja. Mais il est rouge. Maar hij is Non rood. pas parce que c'est un Indien. Niet omdat hij een Indiër is. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? C'est parce que Het is omdat la Bible dit de Bijbel zegt. il est la vie. Hij is het leven. La vie est dans le Leven sang. is in het bloed. Et le sang En het bloed est rouge. is rood. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Donc le rouge du sang, Het rood van c'est het bloed pour manifester is la vie. eigenlijk om het leven te Je laten suis zien. la lumière Ik ben het et licht la vie. en het leven. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Donc c'est pas les Indiens. Dus die Indiërs, Ils vont te bouffer. ze gaan je opeten. Demandez Vraag het aux aan, cowboys comment ils ont souffert avec aan de les Indiens. cowboys hoe ze met de que Indianen vous hebben comprenez? geleden. Donc nous comprenons une Dus chose. je gaat begrijpen. Que quand la femme dit Wanneer de Mon vrouw zegt, bien-aimé mijn liefst est blanc, is et blank, rouge. is wit en il rood. est en train de Ze parler is eigenlijk aan het qu'il est la zeggen lumière dat hij het licht et is qu'il est la en dat vie. hij het leven is. Or, En le blanc, de blanke c'est aussi la pureté. of wit zijn, dat is eigenlijk Est-ce ook que vous comprenez? pure reinheid. Ésaïe chapitre 1. Dus Jesaja, Ésaïe chapitre 1, dus Jesaja 1, je crois le verset 8. vers 8. La Bible dit ceci. De Bijbel zegt dit. C'est pas 8, Het is niet 8, c'est 18. 18. Venez et plaidons, dit l'Éternel. Kom nu, laten we samen een rechtszaak voeren. Si vos péchés sont comme le cramoisi, Al waren uw zonden als scharlaken, ils deviendront blancs comme la neige. ze zullen wit worden als sneeuw. S'ils sont rouges comme la pourpre, Al waren ze rood als het karmozijn, ils deviendront comme la laine. ze zullen worden als witte wol. Donc nous comprenons que We begrijpen dat. mon bien-aimé, Mijn liefste, qu'est-ce qu'il a plus que les wat autres? heeft hij meer dan de C'est anderen? un homme sans péché. Hij is een man zonder zonde. C'est un homme pur. Hij is C'est een un homme rein man. parfait. Hij is perfect. C'est un agneau sans défaut. Het is een lam zonder gebreken. Voilà pourquoi En daarom, il a la hij capacité is in staat d'enlever mon péché. om mijn zonde weg te halen. Un pécheur comme toi En ne peut pas ôter le péché. iemand die zondigt, hij Est-ce kan que niet vous comprenez? een kind er Parce zonde qu'avant jij qu'il kan ôte niet de ton zonde weghalen. péché, Voordat la hij de Bible zonde lui weghaalt, dit de Bijbel d'ôter zegt son propre dat péché. hij zijn eigen zondes moet weghalen. Mais lui, Maar hij, il est pur. hij is rein. Voilà pourquoi on dit Daarom wordt er il gezegd, est blanc. hij is wit. Il est blanc. Hij is Parce que wit. c'est la lumière. Want dat is het licht. Parce que c'est la Want dat pureté. is de reinheid. C'est la Dat is sainteté. de heiligheid. C'est la Dat is perfection. perfectie. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Donc nous comprenons une Dus chose. begrijp je nu. Que il est venu, Hij is gekomen n'est-ce pas, comme étant un homme als sans zijnde péché. een man zonder, die nooit gezondigd heeft eigenlijk. Pourquoi? Ah, Parce ouais. que c'est le fait même. Want het is het feit, C'est comme le savon. net als zeep eigenlijk, Ouais, le savon est sans Zeep microbes. is zonder bacteriën. Voilà pourquoi il nous enlève les En microbes. daarom halen die onze bacteriën weg. Parce que si le savon était plein de microbes, Want als het Quand tu te zeep laves- vol bacteriën was, als je gaat douchen, quand tu te laves là, als je dan gaat tu douchen, te mets encore. dan ben je eigenlijk meer bacteriën op je Voilà. lichaam aan het zetten. Mais le Maar savon die zeep va pouvoir enlever gaat alle toute bacteriën notre weghalen. saleté. Al onze viezigheden.
Qu'est-ce qu'il a plus des Wat autres? heeft hij meer dan de anderen? Il est sans péché. Hij is Ce zonder. n'est pas un esclave. Hij is geen slaaf. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? C'est ce que la Bible est en train de pouvoir Dat dire. is wat de Bijbel aan het Il zeggen. est blanc, Hij is wit. il est vermeil. En hij is Cela voudrait dire dat wil zeggen. qu'il est la lumière, Hij is het licht. qu'il est la vie. Hij is het leven. Et au travers réellement, En n'est-ce pas, cette lumière, door dit licht, les œuvres des ténèbres, de Sans daden détruit. van de duisternis worden vernietigd. il se distingue entre 10 000. Zijn hoofd, hij steekt uit als een vaandel boven 10.000 uit. Paul dit ceci. Paulus Parce zegt qu'il n'y a rien au hasard. er is niks toevallig. Dans le livre de 2 Corinthiens, In het boek van 2 Korinthe, chapitre hoofdstuk 4, 4. non, c'est 1 Corinthiens chapitre 4. Dus 1 Korinthe 4. Voilà. Il dit, Wordt gezegd, au verset vers 15, 15. car quand vous aurez 10 000 maîtres en Christ, vous n'avez cependant pas plusieurs pères, puisque c'est moi qui vous ai engendré en Jésus-Christ par l'évangile. Want al had u 10.000 leermeesters in Christus, daarmee hebt u nog niet vele vaders. In Christus Jezus heb ik u immers door het evangelie verwekt. Paul, quand il utilisait des expressions, Dus Paulus, wanneer hij uitdrukkingen c'était gebruikte, des choses qu'il prenait dans la loi. dat waren eigenlijk dingen die hij in de wet nam. Voilà pourquoi il dit à En daarom zegt Timothée hij tegen Timotheus, qu'un ancien dat ne een peut ouder pas mens, être accusé die kan niet worden si ce n'est que sur la die déposition de 2 ou de 3. kan niet alleen maar worden beschuldigd als het eigenlijk door 2 of 3 mensen zijn. Dan wel. Mais si c'est vraiment littéral, Maar als het echt letterlijk is. beaucoup vont mourir comme Naboth. Heel veel mensen gaan net als Nabot sterven. Naboth est mort Nabot à is cause du door, témoignage de 2. door de getuigenis van twee mensen. Donc de 2 personnes. Door die 2 mensen. Donc nous comprenons une Dus chose, we begrijpen nu. que il se distingue Hij steekt uit parmi 10 000. tussen 10.000. Et Paul, l'église de Corinthe n'avait pas 10 000 membres, De mais kerk il van prend Korinthe l'expression, had même si vous 10.000 avez mensen, maar hij nam 10 de 000 uitdrukking maîtres. 10.000 meesters. Donc s'ils avaient 10 000 maîtres, Ça, c'est les 10 000 maîtres maîtres. étaient plus que les élèves, Die ou ceux qui étaient die assis. meesters waren eigenlijk Il meer dan se de référait au maar Seigneur. Hij was eigenlijk Un doit als de se Heer aan het distinguer. praten. Er moet er C'est eentje le anders zijn. Père. Dat is de Vader. Est-ce que vous voyez? Begrijp je? Il se Die distingue. anders is. Et la mère, c'est qui? En wie is de moeder dan? Dat is de kerk. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Donc vous allez comprendre une Dus je gaat chose, begrijpen. qu'il se distingue Hij is eigenlijk... hij parmi steekt uit. les 10 000. Hij steekt uit Voilà tussen de pourquoi vous allez 10.000. En comprendre daarom que- ga je begrijpen. Tous ceux qui sont passés, Zij die voorbij zijn gegaan. tous les Alle prophètes profeten. ont annoncé Ze hebben le verkondigd. Seigneur. Ze hebben de Heer Parce verkondigd. qu'il est différent. Want hij is anders. Il se distingue. Hij steekt C'est uit. lui qui a le droit de Hij heeft rachat. het recht om Ce eigenlijk n'était om pas terug te Moïse, kopen. Het was niet ni Mozes. Josué. Nog Josué. C'est lui qui donne la vie. Maar degene die Ce het leven n'est geeft, pas les is prophètes, niet de ni profeet. ton pasteur. Nog jouw C'est le priester. Seigneur Het Jésus. is de va- Parce het que is c'est lui qui a la Jezus. sémence. Want hij heeft de C'est lui zaad. qui est le Père. Hij is de C'est lui vader. qui peut te communiquer la Hij kan jou de sémence. zaad geven. Mais aujourd'hui, les Maar eunuques vandaag ont des sémences. hebben heel veel mensen het zaad. La Bible dit ceci. De Bijbel zegt dit. Sa tête Zijn hoofd est de l'or pur. is van fijn goud. Ses boucles sont flottantes, Zijn haarlokken zijn noires comme le krullend. corbeau. Zwart als een raaf. Sa tête, Zijn hoofd c'est de l'or. is goud. Or, nous savons que En wij weten, la tête, het hoofd c'est le pouvoir, is de macht. c'est le commandement. Het is eigenlijk C'est la tête qui het commande le bevel. corps. Het is het hoofd die C'est het la lichaam tête. bevelt. N'est-ce pas, qui Het dirige le hoofd die corps. eigenlijk het lichaam leidt. C'est la tête Het is het qui a hoofd autorité sur le corps. die eigenlijk autoriteit heeft over het lichaam. C'est de l'or. En het is Or, goud. l'or, En goud, c'est la divinité. dat is eigenlijk de Donc, nous grootheid. comprenons que Dus we begrijpen. il a le pouvoir divin. Hij heeft vous eigenlijk, comprenez? hij heeft eigenlijk een grote macht. Voilà pourquoi dans le livre de Daniel, En daarom in het boek van Daniel, chapitre 3, hoofdstuk la 3, Bible dit ceci. de Bijbel zegt dit. Daniel, Daniel, chapitre 2, hoofdstuk 2, au verset 36. vers 36.
Voici le songe. Dit is de droom. Nous en donnerons l'explication devant le roi. En we zullen de uitleg geven aan de Ô koning. roi, O koning, tu es le roi de rois, u bent de koning der car le koningen. Dieu des cieux Want de God van de t'a van donné hemel l'empire, heeft u het la koningschap gegeven, puissance, de macht, la force, sterkte la gloire. en eer. Il a remis entre tes mains, Overal heeft hij eigenlijk in je handen en gegeven. quelques lieux qu'ils habitent. Overal waar mensenkinderen zijn. Les enfants des hommes, Overal waar de les mensenkinderen, bêtes des champs, de dieren, les oiseaux du ciel. het veld en de Il t'a vogels in fait de lucht. dominer sur eux. Hij heeft jou Tous, c'est aangesteld toi qui es la tête d'or. tot heerser over dit alles. U Est-ce bent que vous voyez? dat gouden hoofd. Sa tête d'or. Dus zijn hoofd is Donc van goud. il est le roi de rois, Hij is de koning der le koningen, seigneur des seigneurs. de heer der heren. Il a l'autorité sur Hij heeft de toutes choses. autoriteit over alles. Voilà pourquoi dans 1 Corinthiens Daarom chapitre in 1 15, Korinthe on lui a 15. remis toute Hij autorité. heeft al autoriteit Tout lui a aan hem été gegeven. soumis. Alles was onderdanig Est-ce que aan vous hem. comprenez? Begrijp je? Et nous ajoutons pour nos amis témoins de En we Jéhovah doen que er nous nog saluons. bij voor onze vrienden. Tout lui a été soumis, sauf celui qui lui a soumis toutes choses. Amen. Ieder is onderdanig aan hem, zonder, Amen. behalve degene die hem alles onderdanig heeft gemaakt. Là, il dit, oh, En dan zegt hij, oh, oh là là, voyez, zie je, il n'est pas Dieu. hij is niet God. La tête, Het hoofd elle est soumise à elle-même. is alleen maar onderdanig aan zichzelf. La tête obéit à elle-même. Het Est-ce que vous hoofd comprenez? gehoorzaam alleen zichzelf. Snap je? Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Donc, tout Dus pouvoir lui a été elke donné. macht is hem gegeven. Il est la Hij is lumière, het licht. il est la vie, Hij is het il leven. est la pureté, Hij is de la reinheid. sainteté, la Heiligheid. perfection. Perfectie. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Il est celui qui Hij is ôte degene die le alles péché, de zonde qui verzoent. donne la vie. Die het leven geeft. Il a